wash. Okay, let's comot that one for outside. Come, Esther, wetin chop be your own sef? I hate people wey be say everybody go support, everybody go fight for you, everybody go stand by you, but you come dey feel say you go don down. I hate people like that. I hate people wey be say people go fight for, dem no go fit just hold their peace, make dem hold some maturity to their name. Esther, ugane mie, ugane me ki omo go go be kuku ya, go be go go, you stay for husband house, you stay husband house. Everywhere you go, that mini coffee danger, you no go use it to. You go that no, can you go that mini coffee danger? Can you go with your way? Which one be your own? You dey husband house. Which if they say make you come enter there well. Then I no dey like this kind thing wey una dey do. Dem go say make we dey respect industry wey una say una dey build. Una go dey scatter the industry, dey follow una head, dey go make God punish you there. Me dey worry you. Wetin make you even get mind sef dey talk anyhow? Wetin you, because you dey drive motor, you dey craze? Who dey worry you? Wetin you dey do? Wetin you be? Who you be? Who you help? You wey don get one mouth, you dey craze? Who be other devil? Who be other devil? Your man, what you care? You dey craze? You dey mad? How you dey do yourself? They say make everybody do eye like this. Say mo say dey cover eye based on other people dey cover for their people. Mo say dey cover for una like say we no dey see anything. Una just dey do like say una be odoga. Jesus. Me, I no dey like all this kind thing. Honestly speaking, to Jesus Christ wey create this heaven and earth, I no dey like all this kind thing. People don praise you, people don fight for you, people don beg you. Even the person wey you even say you, people go to insult me, everybody don fight for you. Even me sef, I don even praise you before sef. You go even dey make me dey feel like you be odoga. Wa wa wa. You dey, what dey worry you, you be? You dey mad. Wetin dey make you dey compare yourself to Ivie? What make you compare yourself to Ivie? Wetin, for which level, which area, which angle? How far? Wa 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 in Jesus' name. You dey worry yourself. Eh? Awe na yo go nuba na dey fool una sef by una sef. Awe, iwe na uya le gbe. Tele ho wa da mini coffee danger. Ugo da mini coffee danger. Ife yo we yo we ya mi wina. Ugo da mini coffee danger we ti a mi ra e. Ife yo we ji wina. Oke mi ra e. Oke mi go de gele ni yo wa wa ni go koko. Ugo da mini coffee danger we mu ka le music we. We ko a mini coffee danger ni asha wo ni gbe aga no so so. E ka na ko ra fi yo. Asologun ma fi lo yore. Asologun. Asologun ma so ni yore. Asologun mu iro ko ro fi le yo e. Asologun mo ta o le fi lo yo e. Asologun te mu fi lo yo. Ona mini coffee danger. You dey mad. Una wan make we dey analyze una music for una. Make we dey help una dey analyze una drama, wey dey help una dey analyze una movie. Make I sit down dey help una dey analyze una movie. Una wan make I change am for una? Who dey worry you? A whole producer like you, say you mumu. Say you no mumu. Esther, we wa riri, stainless. Stainless, ukongbe wa gbo. Esther, Esther, we wa akwa omeme, omeme le legbe here, omeme, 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 Esther kule legbe. Omeme, omeme. I dey call for this matter. You dey here dey mumu wa ho wa. Well, what the man dey go? You dey husband house? You dey? You dey? I wanna go a back talk. Now you even use your mouth talk and say, "No, no, no, mama, no, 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 mama." Oga go be awi vi eh. I ain't gonna awi vi eh. No, wa wa no. Abeg, we Esther, Lady of Song. Stainless wa this gwagwa ve ni ana. Ona Stainless no ya gbe yo we kwa ve ku ne Esther. Why na dey jolo this Esther? Esther, me have advice we. Lady of Song, na me be Don Prince. You be Edo sister wey I like. I dey see your motivation. You get music for body. God dey bless you. Na your time be this wey you want to shine. See, Esther, na me be Don Prince. No dey commonize my word. No be everybody need to dey reply. If person don dey big, man ya reply. We get ni Baba Destiny ya we ya. Destiny ya can reply ya. Me like ya, gbe o ma re big car ya reply ya. All you gbe me ya reply ya. All you want ya reply ya. Esther, Lady of Song, you get ready the big reach for life. Man ya reply. And another thing I want to tell you. Okay, can you see how industry we now? You boss in ya kegbe. Ohun ma love ya. See ya kegbe. See ya kegbe star. Ukpu wey shine in there. People must jealous you. That one na sure. You no know say you know what you dey do so for you to dey come Europe every time. All the time. You say easy. Esther, when Kenuke dey, you know the way you don first suffer well well. I know you well well. You know the way you don first suffer. You know the way you don first suffer. You know the way suffer. You know God come give you this kind of glory. You need to dey use brain. No be everybody you go dey reply. You understand me? So you get some kind of things wey go even touch yourself. You use music to reply. Where ni baba kube ya where? Baba kube me wagbe. You use music reply. Than say you and person gonna get challenge. See this omeme. Omeme na STLS. Baba STLS imolesi we na. Baba STLS imolesi we na na. A life in a. Look at what STLS is talking about you. He can't tell we Esther now. Olaka woman na violele gbegbe. You too dey carry craze people dey follow body Esther. Enene bugbe nu vio here. Enene bugbe nu vio here Esther. Sile sokwa. Sile sokwa. Yeah. Oh my God, titi ne Esther. How you get you? You know say for Edo industry now, you come for Edo, this their movie industry, the way your light take shine, people no believe say your light go shine like this. You have to be careful this period. You have to dey careful. They already smile. Even though say people offend you, smile. That make you a celebrity. To become a celebrity, no be day job. Abi you na local celebrity? A local girl here. Ege the priest swear. You know how many people that love you? You know how many followers? How many anywhere they talk about your work? They start to get the music. Eh? People like your music. We dey play your music. Why be say you come dey draw your leg, dey come out, dey draw this one? Wetin dey sup? Wetin dey sup? Eh? Romeme na do asi wo wela dia. Eh? Mo listen to Romeme. Eh? Mo listen to Romeme. Yeah, now to listen to Omeme. Mo na where you dey come. So please share the broadcast if you are just coming. Mo na listen to Omeme. I don't know where Esther dey see all these Omeme dey carry waka. Omeme bugbe no vio here. Man, me no better pass destiny, dey mad. You know say if the thing dey waka, See you say better pass destiny. See you say better pass destiny. We man say we no zuwa we no zuwa the Netherland. Nebo nene uyo ya piko. We nebo nene uyo ya piko. We no nene. Girl, I dey shame. See, wetin I no know, eh? See, wetin I no know, eh? Na see Destiny Bagua. Yeah, wait, life na egba no one for agbon. There's no one I want drag Destiny Bagua, drag am, drag am. God don bless that guy. Mo na forget story. Ah, even though say they live fake life or anything, easy to live that kind of fake big life. My brother, get some kind of fake big life wey you see, you will appreciate am. To live fake big life, you think say easy? If really say they live, since we me know Destiny Bagua, why I dey Nigeria, why I know am? Destiny dey use every year car. I don first tell una that day. See, when me know Destiny Bagua, when I know am, 2008, abi 2007. When I know Destiny Bagua, Destiny Bagua dey use that year car. E started with BM, wey I take know am, BMW. I take start, wey me take know am. You understand me so? So I no know whether una really know Destiny Bagua. If una really know am, 2008 wey me know am, before e come go buy from BM, whether e still use another BM again, S5, come go buy Honda Civic again, one Honda Civic. I no come know again, but don tey wey I comot for Naija. See, if una really know Ebagua, Ebagua dey use every year car. People wey know Ebagua, make una go confirm. E dey live im life dey go. You understand me so? E dey live im life. People dey wey do bad pass Ebagua. You understand me so? People dey wey do evil pass Destiny Bagua. But Destiny Bagua now, see, as anybody wey touch im life, im life dey change. It's wey e take touch Esther life. Esther life never remain the same anymore. Esther life change. Since wey Ebagua take touch Destiny life, Destiny life change. As in, Esther life change. So my people, more dey talk truth. One na dey scatter their name. See one wey dem call Daniel, wey still come out that day, na say, na so dem go video am, do all this one, this, this, that. Now, I believe na person persuade that girl come out now. People dey under that matter. Una see this Daniel wey dem just dey talk say, the Daniel, wey na Daniel, I no know wetin dem call the girl. But me dey tell una say, people dey under this Daniel matter. Daniel, talk truth anywhere you dey. Check your heart. Whether people no be people persuade you to come do all those things wey you dey do. More na dey talk truth. You dey feel me so? More na dey talk truth. Eh? Truth is very bitter. Nobody want to talk the truth. Una just see say person just dey light, dey go, dey light, dey go. Una dey find one for bring am down. Wetin una wan gain if una bring them down? Right now, now say if una bring Esther Edokpayi down, they no fit dey travel come Europe again. Destiny no dey fit come travel come Europe again. Which gain una wan gain? What will be your profit? Are you not happy now that your Edo sister is traveling everywhere in Europe? You dey see am with your eye. You no dey get joy. Esugusugu ogbijua. Now when you're still a savage, yeah, nire social media. Hold their peace. Make them hold some maturity to their name. Esther, we got a name. Una no, yeah, if I dey see some people wey dey form say they dey do friendship follow people, all those mama see friendship wey no dey last. I don't do that friendship. Na me be Don Prince. I no dey do friendship wey no make sense. Which, if they say make Esther dey well, then I no dey like this kind thing wey una dey do. They go say make we dey respect industry wey una say una dey build. Una go dey scatter the industry, dey follow una head, dey go make God punish you there. Me I worry you. Wetin make people get mind sef? Esther wa ewere obi na wa nuwe wa loya lele wa ro mi ene ba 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 ba. Be na gbo e wo ai e nu sanu ai. Omene. Ọdún kí àwọn ẹmu a. Ọdún kí àwọn no be woman wey get swag na big boy dey carry. No be woman wey get swag na big boy dey carry. If she no get swag, Destiny no go carry. If she get swag, una leave her. She get swag. Jesus. She get swag. Na woman wey dey try na big boy dey carry. Honestly speaking, to Jesus. Amuwea, e Destiny amuwea. We no wia. No asigbo lele wo lele Destiny wa wa. No asigbo lele ya ke Destiny ya. E Destiny amamuwe. Grievances dey pay una say how Esther Edokpayi fit stay hold Destiny like this. Boy, I die here. Esther, why I die here? Oh dear, yeah. Dey pain them. Which level, which area, which angle? Alpha. Una tell her wetin this girl dey talk. Eh, wetin this girl dey talk? Wetin dey talk? What hello? Ọmọ gbọ̀n wẹ̀ ni. Wẹ̀ no zuo, wẹ̀ no meme. Stainless, wẹ̀ no zuo. Wẹ̀ no wa. Abe ku wẹ̀ pa wọn. Eh? Me no dey, you join this one today, tomorrow you insult her, next tomorrow you join this one, the other. I don't do those nonsense. This is called nonsense. Me wey nonsense. You dey mad. Una wan make we dey analyze una music for una. Make we dey help una dey analyze. We must wa go viral. You no see music. Only one woman we swag. Eh? Na let people dey watch your music. They don produce am like you say you mumu. I take mumu. You dey bad pass Esther Edokpayi. You dey bad pass. I she take mumu. You and Esther, who mumu pass? Uwe no zuo. You and Esther, who mumu pass? Jealousy wan kill all of una. Jealousy. Mona, take her easy. I take her easy. Well, what do go where? Where do go? Oh, what do go where? Na see wetin dey talk. Say Esther former man sleep with the pikin. Na see wetin nonsense dey talk. This na person wey be say go go meet Esther, dey form say dey dance, dey dance. Igbiju wey wa gbona. Dey form dance, dey form loyalty. If you really love the love, say you really love Esther, for you to come dey come out dey disguise like this, you no call her. Say my sister, see wetin you dey do, I no like, abeg change. You no fit advise her. Make in Esther na me I wan men of your here. I wan men of your here. Mani temata na wa si kema. Wa si kema wa believe we we dey give una woto woto. Ere to pusi ya wo ge. No no no. Eme me la na gbe ne we wa ya gwa le ke wu yi. Eh? Imagine. Fake love. See this girl style, Diola say fake love. Na fake love they get. No be lie. If you really like person, like am. If you no like am, no like am. If you see me for social media, people wey I no like, my fans, they know them. People wey I no like for social media, my fans know them. I dey give them woto woto. I no like una. I no fit play with una. That's sure. Than you go dey pretend play with person, later you come dey disgwagwa am. That is an evil act. Na that one they call evil act. Anybody that is doing those kind of things, they will never die well. You will never die well. You near me, pretend follow me. Make you come take carry something for my body or anything. Make you come take saga me or anything. My brother or sister, if you dey that kind category, you will never die well. You will be exposed. You will be exposed. Eh? Now, you go say they fight for Ivie. Ivie wey they fight for, you don first saga Ivie well well. You don saga am well well. Na now you wan fight for Ivie. Eh? Na now you wan fight for Ivie. Which kind life na this? Which fight Ivie dey fight with all these people wey we no know the end, we no know the starting? Dem e gbina ngwa gbina na. Wa ta laja na no sunu. Wa ga gbele gbele gbele. Mona leave Ebagwa, make e enjoy him life. It's not easy to make money. Wa see I no enjoy life for here. Wa say style this time wey Esther take dey shine so, mona leave her make e shine. Everybody dey get e time. Esther time na be this. Nobody go fit quench the light. Wetin Dopri dey see, no dey see am. I be young prophet. No dey craze. This time is Esther time. Esther Edokpayi time na we dey so. So this time, mona leave am make e shine. So mona no disturb her, but only wetin we wan beg Esther. Esther, use one hand take carry your industry people follow body. No dey reply people, Esther. Wey you gats reply? Wey me re ngwe ya ka no ya we ya ka su service street ni. Ere ro wono. Esther, lady of song, you no know say word dey your mouth. Ere ro wono. Akwenu gwa. Esther, the priest of Guwekwana. Akwenu gwa. No let they let you talk. Word dey your mouth. I mean they tell you. I mean be Don Prince. I say word dey your mouth. Ah, when we saga, we saga sa we na we beg na. We saga say ya. You do saga pass all these people wey be say we know, but they bear. Your light don dey shine. So your children don dey go school for UK. I mean, you think say easy? You dey Nigeria, you dey take care of your children for school for UK. You say you be like politician. Who dey na politician? Eh? You be like a Nigeria politician. No, no, no. They fans, they want to cause quarrel between you and Destiny. Where we are reply? Enu lock up. We are reply. Ah, the voice record we we ya. Eh, me, I'ma make a sense now. And we no na we wa gossip. Eh, ya we wa gossip. I take it easy, Esther Edokpayi. I take it easy. Eh? They take it easy. You don't be celebrating wey people like. People don't like you. They take it easy. Eh? You understand? Get some kind things wey will happen. You know me say if you say na you right, call the next opponent. You understand me? So if you say na you right, call that, ah, my sister, take her easy, I beg. Wetin we dey drag? You know my produce the same movie this industry we dey. You understand me? So you settle everything. See, Sandoka. I tell you that they say, una Sandoka no dey play well. You no fit call Sandoka on your phone. Call am say, "Sandoka, wetin dey sup? Mo see one on one." You no fit do am. Lady of song. Many many things dey wey be say you need to settle because now you don be big lady wey be say people dey respect. Nobody go fit tell you this truth wey I dey tell you so. There are some things you can handle amicably. Comot pride. Mo remove pride. Too much of pride dey cause many things. Somebody like Esther Edokpayi wey me know, when you never bam, you dey loyal to any length. Esther Edokpayi, I must tell you the truth. When you never bam like this, you dey loyal to any length. To any length, you be person wey be say you dey very loyal. You dey use loyalty collect wetin you dey find. But no come be say if you use your loyalty take collect am finish, you come dey form. No be so. Loyal finish. May God will bless you more. You dey hear me so? God will bless you more. No, if because anybody wey dey pretend dey collect something, na all this kind thing dey happen to. No dey pretend dey collect. Free your heart finish. No dey pretend. Na your prophet dey talk to you. No dey pretend. Free your heart. So that all your followers, your fans go dey increase every day. Make people no come dey use social media dey destroy your fans. You dey hear me so? So make no come dey use social media dey destroy your fans. So if you come dey do all those kind of thing, people come dey paro. Still loyal. You know me, you dey form so so laugh. You know they see Wizkid. Where they Wizkid ah? Where they Tems? Tems. Oh yeah, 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 yeah. I pretend. A Wizkid when I can bully Wizkid. You know since when Davido and Wizkid dem dey get some stress, but if they see each other, they see back greet each other. Masiya Teko, but make the love for the bam because of their fans. This they no get sense. You think say they no get brain? Eh? You think they no get sense because of their fans. You understand me? So area ya where wa take where wa tie topic because of say you get power, energy, you get platform. No. I will very my sister because your level of your celebrity now don dey go higher. E don dey go higher. So you don reach to get documentary. All those videos wey dey go different different country, I tell you with documentary. Well, man, I tell you with documentary, eh? You don dey try, oh. You no know say you don dey try. So this time around, be everybody go dey reply, my sister. I must tell you the truth. Because definitely they must jealous you. That one I sure. Definitely you know say they must jealous you. So now, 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 ogyogi okeke we ga gie. Oh, gie. See if your destiny wan reply people, you know see wetin reply them. Omari music reply ya. He go use big car to reply them, or he go use big, go buy big property to reply them. On their destiny no ga. That one na chairman wey wise, we get brain, forget. They no fit bring am down. Ya talokwa kan. Ya talokwa kan. They no fit bring am down. So na the truth I say, make I come tell you now. I beg. I say, make I still come tell you. Make I come advise Esther Edokpayi. Esther Edokpayi, na real advice I dey give you so. I no be your enemy. I no be your best friend. I just dey a fan. You dey feel me so? I just like you as an Edo sister. You dey feel me so? As an Edo sister, wey be say you dey motivate Benin music. I dey like your music. I dey always play. Even many of my fans, if I ask them, say which music una need, they'll say make I play Lady of Song. People love you. So this time around, they gonna keke ya reply one. They gonna keke no ya reply. If you so asunu, pretend say you no see am. E get one lady wey drag Davido, drag Davido. Wetin they call this lady? I dey forget this lady wey, that lady wey be like old woman wey dey drag Davido all the time. I don forget the woman name. Wey still drag Tonto Dike that day. I don forget the lady name. As he drag Davido, you see say Davido reply am. Davido look am like Ozuo. They look, because anything make Davido reply am, he don blow. He don bam again. So you now, you lock up. Not be everybody go dey reply. Lock up. So everybody wey know say they follow Lady of Song, they get stress. I beg, una take am easy. Mona na those sister, no one drag am reach wey dem give na 1 billion, wey dem give na one. Mona take am easy, I beg. Na I dey beg everybody on behalf of Lady of Song. Na dey hear me so. So mo listen to this craze, the way they dey insult Lady of Song, and it was very loyal. They pretend say they pretend. How people wey dey pretend, eh? Unfriendly friend. May God dey chase unfriendly friend more for na life. Use am do your head. Anywhere they watch this video, just say any unfriendly friend in my life, God disgrace them immediately. God disgrace them immediately. The way God dey disgrace this one now. The way God dey disgrace this one now. See am. You are very stupid. See, Esther, imagine. Esther dey talk to You are very stupid to be proud that you are not reigning, you are not sane in nonsense, you are not sane in stupidity, you are not sane inside death, inside potopoto like ẹlẹ́dẹ̀. Go on, go class, fuck you, girl. You are a fool. See the rain. See the next one, where the destiny, why you zoo, why you pili, why you go, really go, wara. Ọdún wẹ̀ bá náà, bí a ní wú náà, ìyá gbọ́ wa yóò wá ìwé Malakia. Master Jesus, like a poor sekele mabara. Wow. Nonsense. Useless set of human beings. How many celebrities una dey see wey dey create wey una take dey craze? Abuwa bawa wa wu. Abuwa wa wa fi agbon lo to. Awo je kia mi mama. Wa gbe o. If any of una come out, want to go again, move come here, come talk to me anyhow. Ya gbo egbe last check up. Wa beg Wẹ ri obe va gun nu ẹ, de wa gbo egbe last check up, ofin. Wene kpu ẹ no, wene awe kpu ẹ, erun no re kpu ẹ, oye gbi, oye gbiko gbiko. Osasu no call me for Paris. When bu ogero, wa mu we je part na ge, we je G-string. We je G-string no ari eze. No age kpero no re bu oye woko woko. Eh? Stainless. Wa we we gbe. We je G-string we ari eze we summer na. Na ge kpu we we gbe. The statue kpu we we na ge. Ekpero no ru we ye we full for life. You dey mad. Me no better pass Destiny, you dey mad. You know say the thing dey waka since how many, almost 1 year, okay, you know, you also dey see the rain, the rain, the rain, the rain, the rain, no gree quench. Okay, let's comot that one for outside. Come, Esther, wetin chop your own sef? I hate people wey be say everybody go support, everybody go fight for you, everybody go stand by you, but you come dey feel say you go younger. I hate people like Yes na, make e show ekpekus. If Stainless know say if I dey lie, e boy wey first date am, the boy call me, tell me say, Koklo no dey finish up, Stainless kpekus. If na lie I dey talk, make Stainless sample am mo see. Koklo no dey finish. We no give. Koklo, make e go, this summer now, wey people take dey go river now, make Stainless wear G-string, make e enter river. Mo, no, this time dey yarn wakere, the video, mo na wage koko gbaya. Koklo everywhere. Koklo everywhere. Wetin make you even get mind sef dey talk anyhow? Wetin you, because you dey drag motor, you dey craze? Who dey worry you? Wetin you dey do? Wetin you be? Who you be? Who you help? You wey don get one mouth, you dey craze? Who be Agada? Who be Agada? When I make bariki ewebo, ewebo. In Nigeria na wariki. When I wariki ewebo, ọmọ agbo ewebo. When I wariki ewebo. In Nigeria, ana we mariki, but how we wariki ewebo? When we lose say. See, na no wetin I call ariki. Na no wetin I call ariki. Na no wetin I call ariki. When I go ask na Google. I don't fit explain am give una. E get wetin Benin dey call ariki. Ariki. You dey hear me so? This foolish girl so for Paris, dem knack ariki. Iya gbe ariki. Iya zanzawa. Ona ya adonisha ya. Na this one, na this one. Ya gbu e, o ma re ni ewe. Ariki ya zanza ariki. Wetin dem dey do for Nigeria? Ana do we when we lose say we are gbu e content, we are gbu e contested destiny or that we staff your memelele. Esther too dey carry crazy people waka. Come make ya, usile ya here. Ama when we sile ya, we star. Ya to when I celebrate ya for me. Yeah, yeah. U tu ya but ma send ya. That's celebrity for you. That's celebrity for you. Eh? Say Mini dey rape her. I don't know whether they rape her. Oh. But I don't know whether they rape her, but na Ariki, I know say they run. So kind men for Paris. Ariki, they run Ariki. That girl, she went down. Very strong girl, oh, Stainless. Oh, we gbe. Oh, we gbe gbe, Stainless. When you are zanza, say, "Omo, oh. Omo, oh." Because of say, if you no wan go Donisha there, oh, na God say shame. People come dey use am take dey laugh am. Some of all those boys come still dey laugh am with the thing. All those boys, they say, "See mumu boys now." They say, "See mumu boys now." No, now. All those mumu boys come still dey laugh am. So I come dey laugh am now. Now make I come go dey Donisha them one by one. Before I come rock more for Paris. Before I come rock more for Paris. Yeah, yeah, zanza. Wetin, imagine, when you call yourself a mother, and agbu ariki, webo. Where you lad, where agwa Stainless? Ogwo gbiju Stainless. Oh, yo, gbele. Ogbele ogbo, ah. Ogbele no, ogbele, ogbele. Ah, ah, gbelu wala imi. Eh? Say you join inside. Ah, why can't you join? Me dey do toto wey krokro food. I dey look Don Prince. If I need Don Prince, if I know food wey well, I no dey chop all those kind of food. Food wey well, no food wey me dey chop. Never, any food wey me chop, never see am for social media. Okay, this I no dey chop food. I just dey like that. You dey like, I dey chop the best food. I may be Don Prince. No mass. No mass. I may be Don Prince. If you like, you talk. Now you know. But I have a secret life. Why me secret in social media now? Why is it gwale secret in Don Prince? Now no go see. And the best one dey chop. Eh? Yes, now those people na talk say e strong o. Those people na talk say e strong. They no be me talk am. Those people wey do vagara. And they say e strong. Owa mu no, ya we to wa different style. Oya kiyeke zanzan. No, no, ya we no mu live unu, a mu live unu. No kiyeke mu live, mu live. Ave ni wa ve lalo, wa ve munu. Ah, salo bu ya te. Stainless. You fit wait jam. Where you la jam do agwan. Where do I form a motivational speaker? Where do I go agwan? But so you have a presenter, so I dey shame. I dey shame. Why the Morocco? Rio Bonokba. Where Sigma se me? Stainless ya no mo gbogbo. AK Don Prince Big Dad. Where Sigma se me? Where me me dem me gba la live video? Where Sigma se me? Where na Sigma eh? Where Sigma se me ah? Igba gbora. Where Sigma se me? Ya no. Ewe, una listen. Jesus. Me, I no dey like all this kind thing. Honestly speaking, to Jesus Christ wey create this heaven and earth, I no dey like all this kind thing. People don praise you, people don fight for you, people don beg you. Even the person wey you say you, people both who insult you, everybody don fight for you. Even me sef, I don even. Wey fight to fight. If you fight for her, you go come out for live video. If you really get real love for Esther Dokpa, you get that. You no come live video, you go call am. You no come live video. For you to come live video, na fake love you get. Fake love. Na fake love you get. I must tell you. Eh? Amuna yo mo nu wa de fun na se ba una se. Ala hu. Iwe na uya me gbe. Kele ko wala mini ko fi danger. U wala mini ko fi danger. Ibe yo we yo we kan wina. U wala mini ko fi danger we ti a mi la e. Una dey share the broadcast. Una dey share the broadcast. You understand me? So una dey give me thumbs up o. Una dey tear me thumbs up. So that make Facebook know say we dey try. Agree the house. You dey mad. Una wan make we dey analyze una music for una. See, anybody wey dey say you dey mad, get our mind say dey craze. If anybody you see say una dey, you say e dey mad. That mad wey dey talk so na craze o. This girl dey craze o. E dey craze. Na me dey tell una. E medulla oblongata is not functioning like a metatata. It's not functioning. The medulla oblongata have muturu right now. There's a muturu inside the medulla oblongata. Your medulla oblongata have muturu system right now. Why ya we na? I can help her. Why ya help her now? Make I first pause the matter now. Let me talk to my hook up people. So my country people, I know say we dey do hook up program to dey help our brothers and sisters. So if you know you are interested in hook up, you want to settle down this year, you need a better relationship, wey be say Don Priest go protect for you without error no go dey, but you wey be man or woman, you go arrange yourself. No go fuck up. Make sure say you arrange yourself. All those character of hunger and hunger and hunger, una comot am for una mind. Because so dem dey complain give me now say many women too get hunger. So men wey dey come my side, I see am say dem dey soft because I dey lecture, I dey counsel them. I dey counsel them. So I beg, make we dey do am in peace. Make women dey calm down, abeg. Make una no dey get hot body. Women, make una no dey get hot body, abeg. I dey beg una. So my number dey there. For those of una dey call me, I see am say I dey work for una. Una dey see am. Abi I no dey work? And I see am say I dey do my work well. So if you call me, wetin you dey find, God go let me do am for you. Those one never still reach in hand, una know say I never see the type una tell me say una dey find. So una no vex for me. So I have to place you for wetin you need. I will give you. Na so e be. So una listen finish. Make I sit down dey help una dey analyze una movie. Una wan make I change am for una? Who dey worry you? A whole producer like you, see how you mumu. See how you don mumu. Hey! Who call in the mighty name of Jesus? That pikin see am for left and right, but she still be odonga for where she dey. Even me wey dey talk, I no fit near where she dey. You dey here dey mumu ahowa. Wala wa doma le bua. You dey husband house? You dey? You dey? I wan go e back talk. You hear wetin he talk? You hear wetin he talk? He say whether Esther dey husband house. Who dey ask person whether e dey husband house now? She no dey husband house. Oyibo wey put for his house, everybody know say he dey use that oyibo head. Everybody know. If you see small girl like this, go put oyibo wey be say e reach to born am for house. Una know say na game dem dey play. All of una know the system for abroad. So na game this one still dey. So this one now, you know, all you know say e don born. So any man wey even go meet am, na him wan use that man. Make that man know say, ah, total you want him. Make that man know say, oh, meme no bu na, oh, meme na total you want. So my country people, so please, you share this, let me share this broadcast so that me Esther Edokpayi for still see this broadcast wey be say we do today. So we still come advise her as an Edo brother. This time around, make she dey calm down. No be everybody she go dey reply. You understand me? So as a celebrity, no be everything you dey put mouth. Get some kind things you just lock up, pretend say you no see am. Many celebrities, they dey pretend. If you never sabi pretend for some kind things, you no be real celebrity. Iron Thunder, I sight you. You no quick come Iron Thunder, one close so. I sight you. I remain Big Daddy. Na me be Big Daddy wey dey give them woto woto. Na we dey talk am the way e be. You understand me? So we no dey fear anything, say fear back, fear. So Frank Omozuo will continue matter. I know I never leave that one matter. Oh. He and Iyore. I never leave that matter. You understand me? So we'll give them woto woto. So na this matter wey just dey ground now, I just come quick talk to Stainless. Say Stainless, you are the most useless, foolish woman on earth. Uzuogbe. No ever you dey follow people dey do fake love. All of una dey pretend, dey form una dey like una self. We appreciate e no reach una mind. Eh? E no reach una mind. Why una dey behave like that? Eh? Which kind fake, fake friends una dey behave? Fake, fake friends, fake, fake friends wey be say the friends e no reach una mind. E no good. No good. Una even dey share the broadcast. Make I see how many people don share the broadcast. I see whether una dey share the broadcast. Ah, talk am. Why una dey share the broadcast? People no dey like share my broadcast. Una dey share the broadcast again o. Five people na don share. Only five people. Only five people. Una dey share my broadcast. Okay. But the choosing ones will always share the broadcast. You dey feel me so? The choosing ones. Una dey share the broadcast. Every time I see say Don Priest fall, una dey share the broadcast. See, imagine, only five people don share this broadcast. E no make sense now. It makes sense. Where are my fans? Eh? I tell una say una dey support Don Priest with sharing and everything so that mo they know say, man, I know say my fans dey where. My fans, why do I lose guard eh? Eh? Where my fans? Why do I lose guard eh? For real, why do I lose guard eh? So I can't address my fans. All those my fans. I need to give the agility. If una want me una build Don Prince, at least una need to join body together and build person. Area ya where. Una understand me so? Yeah, I thought that tell them, gume gunya gwa. Eh? I thought that gume gunya gwa. They don't know how to build person o. Fans dey build person. Una go build una man. Wey be say go dey stand for una. You dey feel me so? Once una build una man, e go dey stand for una. See, imagine all my fans wey love Don Prince. Only five people that love Don Prince. Only five people. It makes sense like that. When I talk truth. At least if you say we just like 30 share, at least this video for don go far. Only five people. That make the video no dey go far now. Anything wey dey distract una when I want to share the video, may God remove am from una mind. When I for dey share the broadcast so that the thing will dey go far. Facebook go know say we dey try. You dey feel me so? Na so e be. I must tell una the truth. So if una wan build Don Priest, una wan make Don Priest solid, una dey support Don Priest with everything. So that as each chance dey fall out well. You dey feel me so? As each chance dey fall out well all the time, they come dey address issues for una. For real. Ayo Toda gun gun ya gun. Let me talk to them. Gun ya gun. They don't know how to. They need to know how to stand with person wey they dey support so that we will recognize our followers. We will enter group very soon. We will open group. We will come dey select our real followers, people wey really love Don Prince. We will come know them because I want to know my real people wey love Don Prince. Abi una no love. If you know say you no like Don Prince, write am make we see. If you know say you like Don Prince, write am. Na only three people write am, make I see. You no get anyone like Don Prince. If you know say you like Don Prince or you like wetin I dey do, just write am, make I see. If you know you like what I'm doing or you don't like me, write it, let me see. Hello, people still dey here so. Hello? People still dey here. I greet the house o. Peace man say, please support Don Prince. Yeah, say I like you. Peace man, God bless you. Na only Peace man I say like Don Prince. Which other person again? Let me see. Only Peace man I don talk am o. Peace man. Only Peace man I don see. Na only Peace man say, yeah, Iron Thunder say I love Don Prince, aka Big Daddy. Two people I don see now. May I see my lovers. May I see my lovers. So that my lovers dey. Una share the broadcast. May I see my lovers. Only two people don say love Don Prince now. Yeah, another person now. The third person now say, I Bangbe Agiegbe. If I don't pronounce the name, well, no vex for me o. Yeah, Richard Kisley say, I love you, brother man. God bless you. Four people now. We don get four people now. Eh? Four people. Na only four people like Don Prince. Na only four people na love wetin Don Prince dey do. Eh? At least, make dey see me, make the comment dey go from, make dey see the comment. If you no really love Don Prince, or na my enemies dey come watch me, I wan really know. Because I need to address, I need to know my fans. Yeah, Pretty Brown say, we love you. God bless you, Pretty Brown. Anywhere you dey, God bless you. You understand me? So I need to know my fans. I no want my, whether na alien, enemy dey come watch me, me no know. At least I need to know my real fans. People wey really love Don Prince, wey like wetin Don Prince dey do. You feel me so? Because later I come check the whole comment again. I'll see people wey write, wey I really see say they love Don Prince. Because we need to know our fans. You feel me so? Very, very important. In case we still dey do anything important, we will know the real fans we will get. Hello? Are you guys hearing me? Una dey hear me at all? Yeah. Correct. So Pretty Brown say, let me share now. You need to share now immediately because it's very, very important for you to share, because the more you share it, the more people wey be say they no dey waka pass for inside social media, they'll still quick see am, so that our broadcast go dey go far. So today now, na only four abi five people say they love Don Prince. For all my followers, only four, five people. Hello, una dey hear me so? Abi wetin I dey talk, una dey hear? Ese Dan say, I love what you are doing. Yeah, God bless you, Ese. It's like that. If you no still like wetin I dey do, still write am say, Don Prince, I no like you. E no compulsory everybody must like Don Prince. E no compulsory say even God, Jesus Christ. Many people dey wey no like Jesus Christ. You understand me so? E no compulsory say you must, at least, even though say you talk say you no like me, I no fit block you. Na your opinion you talk. You dey feel me so? No compulsory you go like me. But at least, I must still get people wey be say some of my word don still touch, at least. Una don still see am say Don Prince still get some sense wey dey bring come out many times. Like this girl wey I come see expose now, this Stainless now. You see am say this Stainless dey live fake life. E dey follow Esther Edokpayi, dey do fake love for a very long time. Dey form say e love Esther Edokpayi, which e no love am. Na pretend, e dey use Esther Edokpayi name take dey, whether e dey use am sell, I don't know. Person wey you really love, before you carry that person come out for social media, is your right for you to call that person, talk to her. You no just come out for social media, come dey insult am after you say you love am. Later you come say, forgive me, I'm very sorry, apology. Which kind apology? Which kind mumu mumu something? Sometimes make dey use sense take dey do things. Una dey hear me so? Stainless too dey zuo every time. Still dey zuo. Eh? Stainless too dey zuo zuo gbe. Asokpala wa pa when you give Facebook o, TikTok in. Only one I say no dey Facebook again, na TikTok e dey. For TikTok, we say TikTok, e no dey sell for that side, e run come back to Facebook. Eh? You see, I say e no dey sell for TikTok again, e run come back to Facebook. Imagine. Sharon Nikki Gold, God bless you. You see, I say e no dey sell for TikTok again. As Don Prince be now, Don Prince no dey YouTube. Tom Priest no dey TikTok. Tom Priest no dey apart from this page. If I don still enter YouTube, I still tell una say Tom Priest don go YouTube o. Tom Priest don go Instagram o. Tom Priest don, na only face this one just dey now. You feel me? So if I don still enter, I'll let una know. You feel me? So I never dey share my body before. No be the, I no dey desperate like the way Peter Obi talk. Peter Obi say no dey desperate to become a president. So I no dey desperate to come dey find social media money for up. I come give wisdom for social media. If no be people wey still tell me say, "Don Priest, open page, open page." Na Facebook I take dey do before. Just Facebook. People still dey come watch me. You feel me so? If I enter TikTok today, today, you go see am say I still go viral for TikTok. Anything make me enter TikTok today, today, nothing 2 months time. Go and check Don Prince. I get many skills wey I dey give una. I come, una know say me dey do my own raw. You guys go get raw, raw thing wey I bring come give una. I fit come do so many things. I go go viral for TikTok. Una know everything now. So we get so many things. Say open Instagram. Bro, some time dey for all those one. There's a time for everything. Me no dey rush. People dey wey be say dem still come viral for Instagram, do get many hundred million followers, 200. Dem never even open. Your blind, some people dey Nigeria now, dem never enter abroad. Dem still come abroad, come get money pass people wey still dey abroad. You hear wetin I tell you so? People dey Nigeria wey never even come Europe. But believe me say dem will still come from Nigeria, enter Europe, come still meet people wey dey Europe, still get money pass some of them. Some people still dey Europe, dey complain say na so Europe no good. Na so you no fit go Africa if Europe no good. Buy ticket and go home. If you know say Europe no good, you buy ticket, you go house. Go and relax for Nigeria. Bros, Europe good. Make people no dey lie. Europe good. Forget say maybe stress still dey to make money, all this. At least the way of living is better the way of living in Africa. You see the standard of living for Europe, it makes sense. If na the light wey dem no dey take, you no go get joy. Bus, you wan enter bus, you no dey stress. Now, now, you don see your bus stop, everything dey easy. You enter train anytime. Eh? No noise. No dey see noise anyhow. Generator no dey disturb. Your neighbor cannot disturb you. Everywhere be like GRA. Wetin you wan talk? You come tell me say abroad no good. See, make una dey take am easy. If you no get money to send, give them. Tell them say money no dey now. No come dey tell them say abroad no good. Tell them say money no dey now. Make them understand. We need to talk truth. Ewe bo wari any. Na make you see say so many people come here, dem come throw sense. Because the kind of life wey dem dey live, wey dem never see before. Na make you see say many of them come throw sense if dem come Europe. That is truth. You hear me so? Many of them come throw sense. That is true. Truth is very bitter. You know how many of our women here dey come throw sense? You know how many of our men dey come throw sense for abroad? All in the name of Europe. If you come Europe finish, you come throw sense. See some of our presenter now, dem feel say no go home again. You dey insult everybody, dey carry everybody, dey come out, dey insult them. Yeah. You see nothing dey happen. Nothing dey happen. For this new millennium world, nothing dey happen. My brother and sister, something dey happen. Make we take am easy. Make we take am easy. Ewebo no be where be say we all dey for everlasting, everlasting. See the evil wey Iyore do today now, na im dey affect am today. For Iyore to open mouth talk to palace today, the thing dey affect am. E no fit go home. Iyore don get money now, get everything, but e no fit go home. Una think say she na play she dey. Una think say she's happy over it. E dey pain her inside body, but e no fit come tell una. E no fit come tell una. But some of una dey destroy una, una feel say nothing dey happen. Una think say nothing dey happen, but time shall tell. Time shall tell. Make una dey take am easy, eh? Who God don bless, God don bless am. No matter na wan spoil im name. Who God don bless, God don bless am. Na wetin I say make I come tell una today. Na the tori wey I get today be this. May God bless all my followers, bless all my fans, bless all the Prince fans. Any area wey una for dey get una money, make that area no stress una again in Jesus' name. Any area wey be say enemy wan try bring una down, that is why I always dey pray for una. Make God dey bless una dey go. Even those one wey no still like me, make God still dey bless una dey go. Na so e be. I'll see una again next time, tomorrow. I move. I greet the house o. I hail everybody o. Make una share this broadcast o. I greet the house. We move.